Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ tũtwa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 13, mwai nĩ wa kana, mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. President William Ruto nũtambũkie sokonĩ wa matukũ aya wa Ikonge, ũla wĩ kauntinĩ ya Nyamira, na ũla wakĩtwe kwa kĩmanza kya silingi milioni 70, nũvanĩwe kũlika atandĩthya 200 kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwĩkĩa ĩvia ya mũsingi, kana foundation stone, sokonĩ ũsu. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana katĩ wa atongoi ma ũlei vai mũndũ o na ũmwe wĩanene nake kĩ-mwĩĩ. Aithingĩlĩĩla kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mwene nthĩ kũtĩsw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Ĩngĩ nĩwaelesya kana vai mũndũ eĩsa ũmũvetanga ovisinĩ wake, na nthĩ ya Kenya ndĩĩsa ũthela na nomo meũthela. Tayari jiwe liko sawa kabisa. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira, iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali. Nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term ya watu wa Nyamira. Kalanĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Kevin Mutuku nĩwakany'a amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakwani mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027, vala ũtũ wakũlya atongoi matwaĩĩsye mĩlatĩ ũkwata mbau mĩkalĩle ya amũika vandũ va kũmatũmĩa kwa nzĩa ila itaĩlĩte kwĩanana na mawendi moo ma kĩũteti. Nĩwakosoa kũvithũkĩwa kwa mĩatĩanĩo ya ngalĩ sya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũtũmĩa maovisa ma volisi na mbũlĩlĩ wa thanthatũ mũvĩtu kavindanĩ kala manalikaa kĩlĩonĩ mbunge kya Kikuyu Town kwĩkũnĩa maleve. Ayasya mavinda maingĩ amũika nĩmo meũtũmĩka ta mbũlĩlĩ syĩkonĩ ta ithi. Ayenda silikalĩ na ateti kũtũmĩa ilovia isu meũnenga amũika kũlw'a nduthĩ kwĩkĩa mawalany'o methĩanu. There is something that is happening in our country. Pastor na Mheshimiwa Speaker, nĩnĩsĩkĩe nĩwĩsĩ. There is a lot of, nũndũ siasa yu nĩthengeeie, ve hooliganism mbingĩ kana ũng'endilĩ mwingĩ mũno vyũ wambĩĩe kũendeea within this country. Na andũ ala mekũtũmĩwa kũkũna syĩndũ isu sya ũng'endilĩ nĩ andũ maitũ ma mũika. Na tũnambĩĩe o vaa the other day ĩla Wiper ĩnatembete kũu Makueni, noona andũ mathi kwĩka o syĩndũ itekũelea na ite nzeo kũũya kũndũ kwĩtawa Mbumbune. Na we spend a lot of money na resources mbingĩ ta atongoi tũyĩka the wrong things kwa andũ maitũ ala ma mũika. Na yu nĩenda kũendeea na kũ call out the kind of leaders ala mekw'o kw'o mekwenda kũtũmĩa mũika witũ kwa nzĩa ila ite nzeo. Nũndũ Mbesa ila inanengetwe aũme ala manakũnaa ũkyoti kũya Kisumu, Senator, mbesa isu no nĩsĩ no sianĩĩe kũvingũĩa mwana wa mũika kioski kya ũtũa chips vaa kwa Kathoka, na yĩandĩkwa mwana ũngĩ, na kwĩtha kwĩ kũseo. Na andũ ala matũmĩiwe ĩyoo kũya Kĩkũyũ nĩ Kĩmani Ichung'wah na andũ ala angĩ, nĩ kenda malũngye Kalonzo, mathange mĩtokaa yoo, na maimasiĩĩa maikaũngame. Mbesa ila itembeie vuvu, ketha nĩsiũlandĩaa vaa Makueni, nĩ kwĩka empowerment nene mũno vyũ ya andũ maitũ ma mũika makakwata opportunities. And we have a lot of young people in this country mate na opportunities, na mate na kũndũ kwa kũenda, na mate na mawĩa matonya kũthũkũma. Lakini we are using money in the right and in the wrong ways. Na yu now'o nĩendee na ũkũlya, o namo andũ maitũ ma mũika twĩthĩwe na discipline. Ti o kĩla vandũ weetwa, ũkethĩa no wĩkĩte ata, no ũendete. Twenda tĩvika o vandũ wĩthĩe andũ maitũ ma mũika matiũlilikanwa ĩla kwĩ siasa, makombanaw'a naw'o. Ĩla mekwenda kũkũnĩa mũndũ kelele, ĩla mekwenda kũnewa tũlũkĩ nĩ kenda ma cause chaos, na ĩla mekwenda kũthooewa syĩndũ itekũelea, that is when our young people are remembered. But we want our young people to be remembered every other time, nĩ kenda wĩthĩe o na ĩvinda o na yĩva, ĩla twamina kwosa ũtongoi, tũyĩkala nthĩ, Speaker, twĩ vaya mbunge, tĩiseũvya policy sya andũ maitũ ma mũika, ũkethĩa we have young people we can call on the table and participate together with them, nĩ kenda kwĩthĩe kwĩ kũseo. Na ĩndĩ twaendeea na kwaka nthĩ yitũ yĩendete ũu, na twambĩĩa kũmodel andũ maitũ ma mũika in the right way, I'm sure we are going to move in the right direction. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwoonany'a kũema kũanĩwa kwake nĩ kumana na syĩko sya mbũlĩlĩ kũvithũkĩa mbũmbanĩo sya kĩũteti. Ayasya kana syĩko ii nĩsiũlikĩlĩĩla demokrasia ya mwene nthĩ yĩ ũsakũanĩ ũthengeete. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa St Mary's Siyoi kyathĩnĩ kya ũthaithi, Wetangula nĩwaweta kana kwingĩva kwa syĩko ithi sya kaũ wa kĩũteti na kũnyamasya mwene nthĩ yaĩlĩte kwĩtĩkĩlw'a. Ayasya ta siũvata Akenya aki ya kũkomana na ala angĩ na ĩngĩ kũmekĩa wia mwingĩ katĩkatĩ woo. Kila mwanasiasa ako na milisha yake. Kila mwanasiasa ako na vijana na mipini na marungu na njora. Wakienda kwa matanga, hata hawajui nani amekufa, wanasimama tu hapo kupiga kelele, hata hawajui mwenye amefiwa anafikiria nini. Wako hapo tu, wamelishwa pombe. Wakiingia hapo, mtu mmoja akizungumza, makofi, hata hawamjui. Mwingine akizungumza, nyamaza, hata hawamjui. Hii lazima tukemee katika Kenya yetu, na tuombee viongozi wetu wale wenye lugha chafu. Hata nyinyi ni majirani, mnasikia iko kijana moja gavana hapa Trans Nzoia, hata akiongea kwa nursery school lazima ataje Papa wa Roma. Hata akiongea nini lazima anitusi. Tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma ekali ma wodi ya Makima ĩla yĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere kauntinĩ ya Embu nĩmaalyũlile ĩkinya yoo ya kĩũteti na kũtw'a kũkwata mbau silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũkwata maendeeo kĩsionĩ kĩu. Nĩmeanany'a kĩsio kĩu kwĩthĩwa kĩtaendee kumana na kwĩthĩwa methĩĩtwe maikwata mbau ũlei na ũla ũmavĩtĩtye kana na ũla ũmaĩvĩte, ũmavatĩte ũthei wa kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩnĩ ya kaunti na silikalĩ ĩla nene. Ekali aya yu nĩmakwata mbau ũteti wa Hatua Mbele, na ũla mekwambĩĩa kũthuthya ekali ala angĩ kũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ ĩtina wa kwĩkala mate na maendeeo kwa ĩvinda yĩasa. Twesa kwĩthĩa nĩtwetie twetina mũno kwĩ kaũndĩ kana kwĩ wards ila ingĩ nũndũ wa kwaa maendeeo, nũndũ ithyĩ twekalile opposition. Na yu nĩtwĩtĩkĩlanile alĩi, twĩkalei na silikalĩ, tũthengeesye silikalĩ Makima, nĩ ketha tũtonye ũthũkũmwa, naitũ tũtonye kũkwata maendeeo ala maĩlĩte. Tũũngamĩte vaa ta kĩkundi kya Hatua Mbele, kĩla twonie tũke vamwe, andũ ma like mind kana andũ ala mena woni ũmwe wa kũendeea maendeeo ma Makima maendee mbee. Na twoona nĩtwĩthĩĩte twĩtiĩlwa mũno mũno maũndũnĩ, na nĩkwĩtha nĩtũtindaa mũno tũyegemea maũndũ ma kwĩtha twĩ opposition. Nĩtũtwaa tũyenda ũvũa silikalĩ. Nayo silikalĩ nĩyo ĩkuĩte mĩio ĩla yaĩle ũtũtethya ithyĩ ene. Nao silikalĩ ĩta masyokie moona ta meenda ũthata. Yu twooka vaa tũikũlya silikalĩ ekai ũthata. Nĩkĩ? Nĩtwoona vai need ya twambĩĩe kwĩtha mũithatw'a nĩ ithyĩ. Twenda ũka ithyĩ yu, mũtũvingũĩe mĩomo yenyu. Mwatũvingũĩa mĩomo tũke, twĩkale nthĩ nenyu, tũyũ complain. Tũkĩte atĩ kũmũ accuse kana kyaũ. Twenda twĩthukĩĩsye, twĩkale nthĩ mesanĩ, tũmanye yo nĩ kyaũ kĩu kya andũ ma Makĩma kĩla kĩ ũtee. Wĩsĩthĩa at least nĩ lelũ, nĩ masivitalĩ, nĩ sukulu, syĩndũ isu syonthe syĩkĩte ata? Nĩtwaikwata o ta andũ ala angĩ. Tũkomanĩte vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ta andũ ma kuma Makĩma, ala twĩ na mwelekeo ũmwe wa mesilya, na ala twĩ na kĩthiki kĩnene nũndũ wa ũndũ tũtiĩlĩtwe na ĩtina nĩ maendeleo nthĩnĩ wa ward yitũ ya Makĩma. Wasisya nthĩnĩ wa kĩlĩo kitũ kya Makĩma ward, kũi na lelũ wĩ mwĩkĩe lami o na wa nusu kilomita. Makĩma ward, kũi kĩw'ũ kĩtheu na kĩtonya kũtũmĩka na andũ o na kwa kũnyw'a. Wasisya masivitalĩ maitũ, masukulu maitũ nĩmatiĩle na ĩtina mũno. Na twĩthianie ũndũ ũyũ, na twoona kana ekali ma Makĩma nĩtwekalile vaasa na silikalĩ ĩla yĩkw'o ũmũnthĩ, ĩla nĩyo ĩkuĩte kyondo kya maendeeo onthe nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Na twaasya kana na twaamũa o vamwe na asyai maitũ ala tũũneenany'a namo kĩla mũthenya kũu mĩsyĩnĩ, kana kuma yu kũendeea, nĩtũkwĩthĩwa twĩ supporters na atw'ĩĩki ma silikalĩ yitũ ĩla yĩkw'o ya William Ruto. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tuma ngalĩkonĩ ĩsu, twambe kũthi ũthũmũonĩ mũnini na tũisyokethya twambĩlĩlya kũũye kauntinĩ ya Mombasa. Ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmwa. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery, kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10, tũkeethĩwa Kibwezi Town, vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11, tũkeethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatye ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthoke kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaa Road, opposite ABC Church. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye kũũya kauntinĩ ya Mombasa, vala atongoi kauntinĩ ĩsu mambĩĩa mũvango wa sacco, na ũla ũkũkonya ene viasala kũkwatwa mbau maviasalanĩ moo na kũmaaĩlya. Aineenea Makadara ũmbanonĩ wa ene viasala, Mũtandĩthya Abdalla nĩwaelesya kana mũvango wa Mombasa Vendors, ũla wĩna kĩeleelo kya kũkwatany'a ene maviasala, vala wambĩlĩlya sacco, kana mwambĩlĩlya wa sacco ĩsu, Amis Kiwaka, nĩwasya kana mũvango ũsu wĩtetheesya kũmina maweeku me kĩvathũkany'o ala maendeeye kwĩkumbĩla ene maviasala aya. Na lengo na madhumuni yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunainua wale wafanyabiashara wadogo. Ndio maana tumeform hii Mombasa Vendors ili kuweza kuwashikanisha watu wote katika umbrella moja, ili kuweza kuwasaidia, kwa sababu wafanyabiashara wengi wana operate kiholela holela na hawana manufaa yoyote na wala hakuna natija yoyote ambao tunaiona kwa mbele. Lakini mimi kuwa hapa na kushirikiana na ndugu zangu Hamis na dada yetu Aisha, tunahakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wote tunawaweka katika umbrella moja ili tuwasupport katika zile biashara ambazo wanafanya. Sisi lengo letu ni kuinua hawa mama mboga, wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, tuwasupport wasonge mbele katika maisha yao. Mombasa Vendor Sacco, hii ni shirika ambayo imeleta pamoja wanabiashara mbalimbali katika mji wetu wa Mombasa kwa malengo na madhumuni ya kuwasaidia na kuweza kuboresha biashara zao. Kumbuka kwamba wanabiashara wadogo wadogo unapata mara nyingi wamesahaulika katika hizi support ambazo zinatoka katika serikali mbalimbali. Sisi kama Mombasa Vendor Sacco tuko hapa kuleta wanabiashara wote kutoka hapa mjini Mombasa katika shirika hili moja ambalo litahakikisha kwamba kila mwanabiashara anasaidiwa kulingana na tatizo ambalo ako nalo. Nĩnaũthokya mũtongoi Martha.